Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz, aqşam şerfiñiz hayırlı olsun! Bu muqaddes künleri siznen tekrar körüşmek ne eyecan berici, ne güzel! Ramazan bereketi yayınımızda sizni selâmlaymız, sizge hayırlı iftar aqşamını keçirmeñizni tileymiz. Vatanımızda, Qırımda ümmetimiz iftar sofrası etrafında toplanıp, dualar etip, teravih namazlarına qoşulıp, tam manada cemaatnıñ vucudını yaşata. Bunı yaşap körgen er birimiz birligimiz içün şükür etemiz. Allah Taalâ bir-birimizden ayırmasın, göñüllerimizni birleştirsin, küçlendirsin, ruhlarımıznı kötersin. Bu mubarek Ramazan ayınıñ bizge bergen fırsatlarını qaçırmayıq, güzel yeñişlerden bizni mahrum qaldırma, yeñişlerimizni körmege ve quvanç duyğusını yaşamağa nasip et, ya Rabbim. Sayğılı seyircilerimiz, bugün bizler orazanı edepleri ve oraza ve orazanıñ faydası aqqında subetleşecekmiz. Mevzunı açıqlamağa bizge Ayder oca Rustemov yardım etecek. Selâm aleyküm, Ayder oca. Aleyküm selâm. Sağ oluñız bizge kelgeniñiz içün, Allah sizden razı olsun. Epimizden inşallah razı olsun. Ayder oca, biz bilemiz ki, oraza ne qadar emiyetli olğanını, ne qadar emiyetli bir ibadettir. Yani orazanıñ bir çoq faydaları da bar. Bu aqqında biraz tafsilâtlıca añlatıñız. Euzu billah, bismillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Rabbimiz Subhanahu ve Teala Özü kendisi Quran-ı Kerimde bu mevzunı açıqlay ve söyley. Ayetlerniñ soñunda keçe ki, oraza aqqında Rabbimiz aytqanda ayta ki, Ve litukebbirullaha ala ma hadakum ve leallekum teşkurun. Oraza ne, ne, ne içün teşri etildi, ne içün bize farz yapıldı? Allahnıñ adını yükseltmek içün, tazim etmek içün, ve leallekum teşkurun, ve Allaha şükür etmek içün. Allah'ın şükür etken qullardan olmaq içün. Ve başqa ayette Rabbimiz Subhanu Teala söyley, Ve leallekum tettaqun. Belki siz, ve burada belki manası mıtlaqa, inşallah, siz taqva, Allah'ın qorqunı qazanırsıñız. Ve bu, yani bizim içün, bizim millet içün bu pek önemli, bek müim. Biz söyledik ki, ğalebeni qazanmaq içün bize Allahtan bu bağı qurmaq kerek ve bu bağı saqlamaq kerek ve bu bağını metinleştirmek kerek, quvetlendirmek kerek. Ve demek ki, men ne demek isteyim? Yani eñ müim, eñ müim Ramazan ayında işte bu bağı neme etmek kerek, quvetlendirmek kerek. Qısaca. Ayder oca, ya oraza nasıl emir etildi ve nasıl şekilde nail olundı? Er angi bir ibadet, bir böyle baqsaq ki. Ayder oca, bağışlañız, mına rejissörlarımız ayta ki, şimdi ezan vaqtı keldi, biz subetimizni devam etermiz. Sayğılı teleseyircilerimiz, şimdi ezan vaqıtı keldi, Allah tutqan orazalarıñıznı qabul etsin. Allahu Ekber, Allahu Ekber! Allahu Ekber, Allahu Ekber! Eşhedü en la ilahe illallah! Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ales-salah. Hayye ales-salah. Hayye alel felâh. Allahu ekber, Allahu ekber, Lâ ilâhe illallah. Allahım, Seniñ rizañ içün oraza tuttım, Saña inandım, Saña güvendim. Seniñ rızqıñ ile orazamnı açtım. Ramazan ayınıñ yarınki orazasına da niyet ettim. Artıq menim keçken ve kelecek günahlarımı bağışla. Amin. Sayğılı seyircilerimiz, Alla qabul etsin! Bugün bizler orazanıñ faydası ve edepleri aqqında subetleşemiz. Aydar oca, men sizge tekrar sualni berecem, yani oraza ibadeti nasıl emir olundı ve nasıl şekilde nail olundı? Birinciden, er angi ibadet İslâmda bir baqsaq böyle tarih boyunca, yani bir defadan, bir kereden böyle teşri olmadı. Meselâ, namaz da üç etapta teşri olundı. Bu şekilde şimdi biz beş vaqıt namaz qılamız da, üç etapta böyle teşri oldı. Oraza da aynı şekilde üç etapta, üç merhalede teşri etildi. Birinci merhalede, birinci etapta Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem tek Aşure künü oraza tuta edi. Bu onuncı kün Muharrem ayından. Ondan soñra Ramazan umumiy olaraq Fordun bittahir derler arapça, yani fard qılındı. Rabbimiz Subhane Teala söyley ki, ayeti defalarca bu studiyada ayttıq, Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus-sıyam, Ey iman edenler, size oraza farz qılındı. Bu merhalede, bu etapta oraza umumiy olaraq farz etildi. Yani kim istey edi, onı eda ete edi, oraza tuta edi. Ve oraza tutmağan soyları musulmanlardan fidye bere ediler. Fidye demek, faqırnı toyğancı qadar aşatmaq. Bu ekinci etap edi, qısaca. E, üçünci etap, 184-nci ayet, Şahru Ramazanellezî unzile fihil Quran, tahdid olundı, tayin olundı. Rabbimiz Subhane Teala dedi ki, Şahru Ramazan, Ramazan ayı, Şahru Ramazan. Yani bellettirdi, yani bu, bu ayda er musulman, er aqıl olmalı musulman, hasta degil, onıñ içün farz oraza tutmaq etildi. Ve, ve ikinci noqta ve pek müim noqta, yani ne içün bu, bu böyle bu tarihte böyle keçti? Ne içün, yani amaç ne, ikmet ne? İkmet, umumiy din, dinimiz, İslâm dinimiz, İslâm dinimizde zorluq yoqtır. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem söyledi, İnne-d-dine yusr. Din, qolaylıqtır. Bu birinciden. Ve hatta o ayette, ekinci ayette Rabbimiz Subhane Teala söyley ki, Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usra. Allah siziñ içün qolaylıq istey. Yani ağırlıq siziñ içün istemey. Onıñ içün yani Ramazan, oraza teşri etildi bu, bu, yani bu etaplar, etaplarda, bu merhalede. Amma şimdi, şimdi yani bizim aqqımız yoq tabi ki. söylemege, meselâ, oraza üç etapta farz edildi, ben ekinci etapta köre oraza tutayım, böyle aqqımız yoq. Çünki Rabbimiz Subhane Taalâ Quran-ı Kerimde söyley ki, El-yevme ekmeltu lekum dinukum, yani bugün siziñ içün diniñizi tamamlaştırdım. Yani dinimiz tam indirildi, tam şekilde bize bağlandı, verildi. Qısaca. Ayder oca, er ibadetniñ farzı, sunneti ve edebi bardır. Oraza tutqan insan nasıl sunnet ve edeplerge uymalı? Keliñiz beraber sayayıq. İşte, teyimçikten başlayıq. Teyimçik bir sünnettir. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki, Tesahharu fe inne fi suhuri bereke. Teyimçikke turuñız, teyimçikte berekettir. Bu birinci noqta. İkinci noqta, teyimçiki soñ vaqtına qadar, soñ vaqtına qadar etmege. Ne içün? Çünki hadislerde keçe ki, temçikten qadar azına qadar vaqıt qaldıra ediler, 50 ayet oqumaq, oqumağa yeterli qadar işte. Bu yaqlaşıq beş daqqa. Ekinci noqta, üçünci noqta, Quran oqumaq, tabiy, biz defalarca ayttıq, çünki Ramadan bu ay Quran Kerimniñ ayıdır ve Cibril aleyhisselâm er kün kele edi Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve mudarese edi ve Quranı, Quranı Kerim tekrarlay edi Peyğamberimizle beraber sallallahu aleyhi ve sellem. Dörtünci noqta, Çoq sadaqa çıqartmaq, çoq hayır iş yapmaq, çoq sadaqa çıqartmaq, çünki Aişa, Ummul Mu'minin radıyallahu anha, Peyğamberimizin apayı Ummul Mu'minin Aişa söyley ki, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne acvedun nas, yani Rasulullah insanlardan eñ cümertli edi. Cümert degeni kerim. Ve başqa rivayetlerde keçe ki, serbest yelden, rüzgardan daa cümertli edi. Bu mecaziy añlamında, yani pek cümertli edi. Özellikle Ramadan ayında. Dua etmek, çoq dua etmek, Allağa sarılmaq, çünki hadislerde keçe, Selâse da'avâtin lâ turad, üç tane dua red etilmez, yani qabul etilir Allahtan, da'vetul valid, ana-babanıñ duası, Da'vetus-saim, oraza tutqan duası, ve da'vetul-musafir, yolda olğan adamnıñ duası. Soñra teravih namazları qılmaq, çünki Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem söyley başqa bir hadiste, Men qama Ramadan imanen ve ihtisaben. Men sama Ramadan da var ve men qama Ramadan da var rivayet. Ramazanı qiyamda keçirgen adam, yani namazları qılğan adam, iman imandan, yani Allağa inanıp, ve ihtisaban, Allahnıñ sevabını qazanmaq içün, ğufira lehu ma teqaddeme, yani onıñ yani yaptığı günahları silinir. Ta'cilül fıtr, İftar, iftarnı uzatmamaq, öz vaqtında, vaqıt kirdimi, emen ağız açma ve iftar etmege, çünki Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki, Lâ yezalu nas fi hayr ma accelul fıtr, İnsanlar devamlı hayırda olunur, ep Ep az iftarı tez-tez erken yapsalar, öz vaqtında demek ki, bu añlamında keley. Ondan soñra on, soñ on gecede itikâf etmege, çünki hadiste keçe ki, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahyel-leyle, Yani soñ, soñ on gecede Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Gecelerde yuqlamay edi, tura edi ve qorantanı turğuza edi. O şaddal me'zar ve izarnı, izar böyle bir araplarda böyle bir şey vardı, izar deyler onı, nemete edi, sıqa edi. Bu da mecaz, neşat, ibadet yapmaq içün, bir neşit olmaq içün. Ondan ğayrı, men bilesem. Ya orazanıñ maneviy edepleri nasıl? Cabir, bu pek önemli noqta, çünki biz şimdi episini söyledik, bu yani manaviy degil, bu hissiy, yani fiil olaraq manaviy. Cabir radıyallahu anhu sahabelerden bir danesi söyledi ki, İza sumta, oraza tutsañ, Falyasun közlerinde oraza tutsun, qulaqlarında oraza tutsun, tilinde oraza tutsun. Nasıl bunlar oraza tutacaq? Günahları terk etip, yalanı terk etip. Ve soñra söyley ki, Cabir radıyallahu anhu, Otruk ezel car, yani qomşulara zarar ketirme. Ondan soñra söyley ki, Velekun aleyke veqarun ve sakina, yani sakin ol, Üstünde veqar körünsin. Veqar demek ürmetlik yani, ciddilik. Ve lâ yekûn yevmu sovmik ke yevmi fıtrik seva. Yani oraza tutqan künü ve oraza tutmağan künü aynı olmasın, farqlı olsun. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, bu da önemli, hadiste söyley ki, İzâ kâne yevmu sovmi ahadikum, bir sizden birisi oraza tutsa, felâ yerfes ve lâ yechel. Kötü laflar söylemesin, yalan söylemesin, gıybet söylemesin, ve lâ yechel, caillik, cail olaraq davranmasın. Ve izâ qatalehu ev şetemehu ahad, ve onı bir birisi sökse ya da onlarle qavğalaşma istese, felyekul inni saim, inni saim, söylesin ki ona, Men oraza tutam, men oraza tutam. Çoq sağ oluñız, Ayder ocam. Allah sizden razı olsun, emekleriñizden razı olsun. Sayğılı teleseyircilerimiz, bizler ise programmamıznı devam etemiz. Yani bizler bedenimizni ve ruhumıznı daima sağlam tutmaq kerekmiz. Şunıñ içün Allah bizge çoq bir nimetler berdi. Keliñiz, Allahnıñ nimetlerinden biri, yani bal aqqında acayip bir levhanı seyir eteyik. Bal aqqında em Quran-ı Kerimde, em hadislerde de añıla. Şunıñ içün keliñiz, beraberlikte seyir eteyik. Peyğamberimiz Muhammed salâlâhu aleyhi ve sellâm dedi ki, Sizge şifa içün eki şey berildi, bu bal ve Qurandır. Kerçekten de, Quran da ziyade ruhumız, bal vucudımızğa şifadır. Balnıñ faydası ve balqurt aqqında Qurannıñ Nehl suresinde söz yürsetile. Olarnıñ qarınlarından çeşit renklerde bal çıqar ki, onda insanlar içün şifa bardır. Elbette, bunda tüşüngen bir qavım içün büyük ibret bar. Tüşüngenler, yani alimler, elbette, balnıñ şifalı hususiyetlerini tedqiq etmege devam eteler. Bal, çoqusı şifalı melem, yani maz ve kremler terkibine kire. O, bir sıra hastalıqlarnıñ profilaktikası içün ya da tedaviylev protsessinde diger ilâclarnen beraber qullanıla bile. Birinciden, bal suvuqlanuv hastalıqlarından şifa etmege fayda ete ve o, immunitetni kötere. Ekinciden, bu adamnıñ terisine pek faydalı bir şey, onı. Yaşlatmağa yardım ete. Üçünciden, bu soñki vaqıtlarda çoq olğan rak hastalıqlardan da bir fayda ete. Er bir adamnıñ içinde öyle qafesler bar, o, olar bölüneler, onıñ içün rak ösmege başlay. Bal ise, onıñ içine biflavonoid kibi maddeler kire ve bu maddeler bu rak qafeslerini bölünmege bermeyler. Çoq faydalı bu aqciger degen lögkiye içine faydalı ve öyle hastalıqlardan bronhit kibi, laringit, bu hastalıqlardan da çoq fayda ete. Balnıñ bir tamçısında insannıñ sağlığına faydalı olğan yetmişten ziyade madde bar. Onıñ terkibine fruktoza, glükoza ve daa bir sıra faydalı mineral ve vitaminler kire. Er kün çayın içine ya da süt içine, amma sıcaq degil de, issi, böyle issi içine qarıştırıp içmege pek faydalıdır. Amma şunı qayd etmeli ki, bir yaşını toldurmağan balaçıqlar ve allergiyası olğan insanlarğa bal yasaqtır. Qalğanları içün ise, lezetli tatlılıq ve ğayet faydalı tabiiy ilâcdır. Yayınımıznı devam etemiz ve quvançnen paylaşmaq isteymiz, bizim semetdeşlerimiz daima biznen bağ tuta. Bugün biznen Arzı Çilingirova bağlandı. Selâm aleykum, Arzı hanum. Aleyküm selâm, Elmaz hanum. Ramazan ayı hayırlı olsun. Sağ oluñız, cümlemiz içün hayırlı ve mubarek olsun. Arzı, sağ oluñız. Arzı hanum, Qırımda Ramazan müiti sezilemi, nasıl keçe? Bilesiñmi, er vaqıt sezile edi ve bu bu yıl da sezile, çünki milletimiz daa çoq bu ayda, işte, orazalarını tuta, namazlarını qıla, orazalarını tutmağan tutmağanlar bile tutmağa başlaylar, ilk namazlar bile qılalar, ilk namazlarını ve pek bu Men bellesem, bu pek müim ve sevindirici bir faktor. İşte, öyle, pek, bilesizmi, bir-birimizge qatnaşamız. Camilerimizge barıp, iftarlar, iftarlarğa qatılamız. Bir-birimizge, aytqanım kibi, qatnaşıp, yaqınlarımıznı, soy-soplarımıznı davet etemiz. Çünki bu kibi aylarda bu pek müim bir şeydir. Bu munasebetni saqlamaq ve bu sıcaqlıq duyğusını saqlamaq, kene de aytqanım kibi, pek müim bir şeydir. Çoq sağ oluñız, Arzı hanım, maşallah sizge. Ya qorantañızda bu güzel müitni yaşamaq içün sizde nasıl bir ananeler bar? İşte, aytıp keçkenim kibi, davet etemiz bütün soy-soplarımıznı iftarlarğa. Kimerde olar da bizni davet ete, sağ olsunlar. İşte, dostlar, dostlar arasında iftarlar keçe. Şahsen, işte, öyle bir künler ola, öz aramızda da, öz ailemizde de iftarlarımıznı keçiremiz. İşte, balalarımıznen beraber ve bu kibi künler balalarımız içün bir bayramğa çevirile. Çünki sabahtan endi bir, bir de bir azırlıqlar başlana. Balalar, balalar endi soray, ne yapacamız dep, menümizni, işte, azırlaymız. Çoq şükür, şimdi çoq vastalar bar. İşte, sağlam, güzel bir yemeklerni pişirmege. Ve bu kibi müim bir ayda, bilesizmi, balalarımızğa ibadetke qarşı bir sevgi aşılamaq kerekmiz. Bir, nasıl bir şekilde, onı bir örnek olıp köstersek, bizim namaz qılğanlarımıznı, oraza tutqanlarımıznı balalarımızğa añlatsaq, işte, özümiz örnek olıp, böyle bir şekilde olarğa buyursaq, men bilesem, olar da, inşallah, bu yoldan ketip, bu kibi şeylerni, müim bir şeylerni unutmayıp kütecekler. Çünki. Bu kibi ay, bu mubarek bir ay, o maneviyatımıznı keliştirgen bir aydır. Maneviyatımıznı daa çoq yükseltmek kerekmiz, daa çoq onıñ üstünde çalışıp, güzel bir neticege ketirmek kerekmiz. Ve bilesizmi, aslında Ramazan ayında biz özümizni bir, nasıl deyim, tanıma noqtasına kelemiz. Ve insan tek açlıq, susuzlıq ve alsızlıq añlarında ne qadar aciz ve fakir olğanını is ete. Ve işte, çünki bilesizmi, bazen bir de bir nimetler insanğa bir, nasıl deyim, bir terbiye kibi berile. Bir nimetlerniñ berilmesi de bir terbiye metodıdır deyim, işte öyle bir bir tüşüncem bar. Ve bu kibi ayda, bu mubarek ayda, bu on bir aynıñ sultanı öylesine demegenler işte, bu ayda insan nefsini yetiştire, nefsini bastırıp, nasıl deyim, özüni insan olaraq yetiştire, çeşit türlü ceetlerden. Ve eñ müimi de, şunı aytmaq isteyim, Ramazannı büyük bir coşqu ile qarşılaymız, büyük bir coşqunen işte er künni qarşılaymız. Ve Arzı hanım, çoq sağ oluñız. Bilesiz, mında sizden ne soramaq isteyim. Yani şimdi halqımız pek öyle kergin, ağır künlerni yaşay. Yazıq ki, em de efirimiz soñuna keleyata. Yani bu künlerni bizler nasıl yaşamaq kerekmiz ve siz nasıl tevsiyelernen bulunır ediñiz? Aslında bilesizmi, elbette, tolusınen razım siznen, İlmaz hanım. Yazıq ki, amma bugünki, işte, bu kerçek bir aldır. Ve belli ki, bizim Vatan oğrunda küreşimiz daa bitmedi. Amma ne bizge ruh bere? Bizim ecdatlarımıznıñ ne qadar cesür olğanını ögümizge alsaq ve nasıl bir qıyınlıqlar keçti o vaqıt, işte, olardan keçti, onı unutmamaq ve daima köz ögümizde tutmaq kerekmiz. İç bir zaman ruhumızdan tüşmemek ve daima, daima Ümüt kes, iç bir zaman ümüt kesmemek, daima tek ögge ketmek kerekmiz. Çoq sağ oluñız, Arzı hanım, çoq-çoq sağ oluñız. Allah sizden razı olsun, sağ oluñız biznen bağlanğanıñız içün. Bütün ibadetleriñizni Allah qabul etsin. Çoq sağ. Sayğılı teleseyircilerimiz, bizim programmamız soñuna keldi. Men ise şunı aytmaq isteyim, Allahnıñ qudretine ihtiyacımız bar, Allahnıñ yardımına ihtiyacımız bar. Allah bizni küçlü insanlardan eylesin, ellerimizni köterir ekenmiz, dualarımız coşqan yüreklerimizden aqsın, taşsın, Yüce Rabbimizge barıp yetsin. Vatanımızda mazlum, qabatsız semetdeşlerimizge küç, bizni aciz alğa tüşürmege tırışqanlar tırışqanlarnıñ qarşısında başlarıñıznı tik tutmağa yardım et, ya Rabbim. Eda etkenimiz ibadetler, ameller ve niyetler hayırlı soñuna epimizni ketirsin. Dualarımıznı Yüce Rabbimiz qabul etsin. Sağlıqnen qalñız ve selâm aleyküm, sayğılı seyirciler, Allah tekrar siznen körüşmege nasip etsin.